Tell David crew that if we can have a meeting outside police, better. Because if we get to the police station and I tender the evidences that Ikechukwu said about Davido, it's very implicating o. I no go lie. So tell Davido crew say, if let's do it amicably, let's have a meeting, sit down one on one. You understand? Neutral ground. Make I play them Ikechukwu tape. Make we know how we go mend him fuck up. I'm not the enemy here. Ikechukwu is playing me and David. So, but if we go to the police station and I play what Ikechukwu told me, it is going to implicate the Adelekes. I swear to God. Tell David that. The evidence I have, if I play am for police station, e go implicate him papa, implicate David. So, we better have a mutual understanding because me, I go save my head o. Ikechukwu will not throw me under the bus and make me look like a bad person. Tell David say I get evidence. I'm not his enemy. Ikechukwu is his enemy. He's dining with his enemy. Tell him crew say na wetin Blessing talk. Send them my voice note. I dey hospital as I dey talk to you. I dey sick. I had shock. I swear to God. Ikechukwu has been begging me now. He don send everybody. Hey guys, I want you guys to thank God for my life. I've been very ill, very sick, but I've just been discharged today. That's the reason why I never get power to dey talk, all the banters. But I'm getting better and I'm getting stronger. Na typhoid and malaria wan show me shege, but you trust me now, I be Jagaban. We go do am anyhow. Thank you for all of you who checked up on me. Thank you for all of you who sent your love. I'm okay. I'm strong. I dey see everything wey dey happen online, but let me get myself first. One love, my people. Nothing dey happen. Na Blessing CEO, the queen of gbas gbos, the queen of clout. Mwah. My people, this video wey I just see so, in fact, e shock me o. When I see this matter concerning Blessing CEO, Davido, IVD, ah, I come dey imagine say, this woto woto so, who go fit survive am? In fact, who go bail each other out? Right now now, Blessing CEO, una know say this woman fall sick on top of all this saga. Lizzy dey drag am for one side. Right now now, Davido don even take am upon himself to give am woto woto. Ah, just for one person, hey, even only Lizzy own sef, hey, e don already go down down below. Let alone the Afrobeat singer, Baba o, Davido, come show again for inside the matter on top of say mouth dey do shu shu shu, and mouth no gree stay one place. Hey, omo guy, this one so, una know say Blessing CEO come use this medium, come dey try to pack out. Davido say, "You got nowhere. Matter when you start," e say make e come finish am o. Na im make me come dey wonder say this throw, this woto woto so, this gbas gbos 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 wey Blessing CEO dey receive for Davido, can you survive this? Because this matter don pass be careful. I no come understand o. Some person say Blessing CEO go pretend sickness. Una know say when we dey talk truth, sickness no be wetin person go dey pretend now, say im dey sick whereas e no sick. No now. Dem say e dey pretend based on say Davido don give am woro woro, Davido don give am ziggy ziggy. Na im make am e come run go sick bed, go lie down. Ah, nothing wey person no go hear, my people, that one dey possible. I greet all of una according to the time. For my old, my new subscribers, Baba wey e dey for heaven, na im go dey bless una o, because this matter now, e don tie wrapper, e don tie shokoto, e don tie agbada. We no come know where to start from. Who go settle? Hey, wey. Igbo versus Yoruba versus Benin. Una no see as this matter come be three people. In fact, if all of them who wan use head eat each other now, hey, I just dey wonder. Blessing CEO, pack out. Yeah, you gotta pack out because im don dey fear. Im don dey use idea dey say make Davido come, make dem have one-on-one talk to talk together. Say im no fit. He no wan come police station. Na that one dey fear this woman like this o. He say he no get power for that kind place to come. Make Davido come, dem go fit iron out this matter together. He say he come still use the opportunity to thank people wey reach out to am. That means this woman really fall sick o. Ah, on top of saga, on top of wahala, na so something dey be. But to all, some people still pray for am. While some people talk say make e go sit down, say e own too much, say make all of them give am the woto woto, say the way e dey talk, the way e dey behave for the media side, say dem no like am at all. Because of that, na make dem give am gbas gbos up and down, back and front, side and left. Hey, na im make her dey talk say for only one person, if e dey receive this one, that one na wahala o. Dem say the only thing wey Blessing CEO know na to come the media side, come dey make noise up and down. Hey, na wow. Una don still forget say Very Dark Man, na im Blessing CEO take start. E use Very Dark Man sotey e begin call that one Very Dark Dark Dirty Boy. Na so e come give am the name. Na im be the popular name wey e dey call the guy. Ah, even Lizzy don tell am say make Very Dark Man leave Blessing CEO for am, make e help am buy the market. Na im Blessing Lizzy begin dey drag am up and down, were were were. Right now now, matter don come enter Davido hand o because of this IVD. Hey, wahala. Blessing CEO dey talk say IVD dey send her some letters, dey send her some things, and say e dey even dey beg am secretly. How we wan take know? E say evidence e full e hand drapataram. Say if he bring out the evidence when Nwachukwu come dey use take dey beg am, say if he show them, all of them, wetin e write. Say dem just dey try to just set Davido up. E say Davido dey dine with him own enemies, e dey dine with people wey e no even like am at all. Who to believe for this matter? Who to follow for this matter? Because even the matter sef, as it is now, make we no lie, my people, make we no even joke. E don tie wrapper like this now, e don tie towel, e don tie shokoto. Papa sef don even join on top of Blessing CEO and Davido. Hey, matter. Na im make I dey talk say, na who go fit settle this wahala like this? Na who go fit bring each other out for all this one so? Hey, and Davido na person wey e no too get time like that, when e still dey do e own things. But this one now, when Blessing CEO come jam Davido, Davido come jam, e come begin jam her together. That one na we dey talk say, na who go settle this matter? Na who go come help do all these things so wey e full everywhere o, my people? Na I say make I carry am come, make we come still analyse this matter together, make we reason am together, make we see how e be o. Make una drop una thoughts and una comments.